Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selam aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek künde yapacaq namazlarımıznı, niyazlarımıznı, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin. Amin. Bugünki vaazımızda Allahnıñ sıfatları aqqında hatırlatıp bir qaç söz, Allahnıñ adları aqqında aytmağa isteyim, sayğılı cemaat-ı muslimin. Biz keçken vaazlarımızda aytqan edik, iman ne olğanını. İman, yani inanmaq, dinimiz noqta-i nazarından inanmaq, iman, Allahqa, Allah bizge bildirgeni kibi inanmaq. Allahnıñ bildirgen er şeyine inanmaqtır. Allahnıñ sözü olğan Quran-ı Kerimniñ er bir ayetine, er bir sözüne inanmaq ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ aytqanlarına, sahih hadislerine inanmaqtır, dedik. Ve işte, Allahqa inanmaq kerekmiz, Allah bildirgeni dayın deymiz. Allah mutlaq bir varlıqtır. Yani Allahnıñ sıñırları yoq. Biz ise sıñırlı varlıqlarmız, biz Allahnıñ nasıl olğanını añlap olamaycaqmız iç bir vaqıt. Ve Allahnıñ nasıl sıfatları olğanını özümiz tapalmaycaqmız. Ona köre Allah özü bizge bildire nasıl olğanını ki, biz öyle bileyik ve öyle inanayıq. Ona köre Allahnı aqqınen tanıp olamacağımız içün Allah bildirgen sıfatlarına biz inanamız. Alimlerimiz, bizim, işte, din boyunca aqide alimlerimiz bildirdiler ki, Allahnıñ eki çeşit sıfatları bar, dep ayttılar, ayet, ayetlerge esaslanaraq, Allahu Taalanıñ bildirgenlerine esaslanaraq. Bular zatiy ve subutiy sıfatlar. Zatiy sıfatları, yani Allahqa, Allahta bar olğan hususiyetler, Allah nasıl, onı añlata ve zatiy sıfatlar degenimizde Allahnıñ zatınen, Allahnıñ özünen alâqalı hususlar, sıfatlar ki, Allahtan ğayrı başqa bir kimsede o yoq, ancaq Allahta bar. Ve öyle añlatılar. Altı dane sıfat, birincisi, vucud, Allah bar ve Allahnıñ barlığı bizim barlığımızğa oşamay, elbet, özüne mahsus. Ekincisi, qidem, Allah er vaqıt olğan, onıñ başlanğıçı yoq, er vaqıt bar edi Allah. Üçüncisi, baqa, yani Allahnıñ soñu yoq, Allah ebediydir, Allah er vaqıt olacaq. Dörtüncisi, muhalifatu lil havadis, Allah yaratılğanlarğa oşamay ve yaratılğanlar da Allahqa oşamay. Ona köre insan Allahqa oşamay ve Allah da insanğa oşamay. Allah insan kibi degil, Allah başqa mahlüqat kibi degir ve olamaz. Ve beşincisi, qıyam bi nefsihi, yani Allahnıñ barlığı özünden. Bir şey olmağanda Allah bar edi, bir kimsege muhtac degil edi ve Allahu Teala er şeyni yaratqandan soñra da, olğan er şeyni yaratqandan soñra da bir şeyge ve bir kimsege muhtac degil. Quran-ı Kerimde buyurılğanı kibi, biz qurban çalğanımızda Allahnıñ o qurban ayvanıñ etlerine, aqıtılğan qanğa, başqa şeylerge iç bir ihtiyacı yoqtır. Biz qurban çalsaq, Allahnıñ razılığını qazanmaq içün qazana, çalamız qurbanlarımıznı. Ve altıncı sıfat Allahqa has, bu vahdaniyet, Allah bir, tektir. Allahtan ğayrı Huda yoqtır ve biz Lâ ilâhe illallah aytqanımızda Allahnıñ bir olğanını aytamız. Demek ki, Allahtan ğayrı ilâh, Huda, Tañrı yoq. Allahnıñ ömür arqadaşı, apayı, qızı, oğlu, oña teñ olacaq bir kimse yoq. Allahu Teala bir özü böyledir. Ve bundan da ğayrı subutiy sıfatlar bar, olarnı qısqadan hatırlatayıq. Allahnıñ barlığını köstergen sıfatlar, yani Allahu Teala er daim faaliyet yapa, areket yapa, bir şeyler yapa Allahu Teala. Ve bu yapqanda körüngen sıfatlarıdır bular. Allah içün bu sıfatlar zaruridir, yani Allahu Teala bularsız olmaz. Mıtlaq ki Allahta bular bardır. Ve ekincisi de, bütün bu sıfatlar Allahta eksiksiz, mutlaq ve kemal şekilinde. Yani eksigi yoq, soñsuz şekilde olar. İnsanlarda olğanı kibi degil. Yani sözde oqşarlıq bar. Biz aytamız ki, meselâ, Allah er şeyni eşitici, insan ise eşitici deymiz. Amma insannıñ eşitmesinen Allahnıñ eşitmesi aqqında beñzerlik yoq. Şu şekilde biz inanmaq kerekmiz. Ve Allahnıñ bütün sıfatları, bu aytacağımız sıfatlar, Allahnıñ bütün sıfatları ebediy ve ezeliy. Soñu yoq, başlanğıçı yoq. Er vaqıt oldı, Allahnen beraber Allahnıñ sıfatları iç bir vaqıt deñişmedi. Nasıl bu sıfatlar Allahta? Allah özü bildirgen nasıl sıfatları bar? Birincisi, hayat. Allahu Teala yaşay, tiridir. Quran-ı Kerimde buyurıla, El-Hayyul Qayyum, yani tiri ve er şeyni ayaqta tutucıdır, dep buyurıla. Allahu Tealanıñ başqa sıfatı ilim, Alla er şeyni bile. Diger sıfatı sem', Alla er şeyni eşite. Ve daa da bir sıfatı basar, Alla er şeyni köre. Amma Allanıñ körmesi, eşitmesi ve bilgisi iç bir türlü organğa ihtiyac olmadan kerçekleşe. Yani Allahu Tealâğa közge, qulaqqa, başqa organlarğa saip olmağa kerekmey. Allah er şeyni böyle de köre, eşite ve saire. Ve Daa bir Allahnıñ sıfatı bu irade, yani Allahu Teala istey demek. Bir şeylerni yapmağa istey ve onı yapa. Ve yapqanda onı başqa sıfatı ortağa kire, o da qudret sıfatı. Allahu Tealanıñ qudreti soñsuzdır, Allah istegen er şeyni yaratır. Sıñırsız yani bu sıfatı. Daa bir sıfatı, kelâm sıfatı, Allahu Taalânıñ laf etmesi demek. Alla laf ete. Laf etmek içün, mine, insanlarda laf etmesi içün eñ azından eki insan olmaq kerek, aralarında laf etmek içün. Ses olmaq kerek, til olmaq kerek, organ olmaq kerek, soñra laflar, sesler, cümleler ve saire olmaq kerek, ava olmaq kerek. Avanı alamız, soñ ses çıqaramız. Amma Allahu Teala içün bularnıñ episi bir şeyi kerekmey. Er vaqıt Allahta bu sıfat bar edi ve Allahu Teala insanlarnı yaratqandan soñ peyğamberler yolladı ve peyğamberlernen laf etti. Ve er birimiznen de Allahu Teala laf ete. Eger biz Quran-ı Kerim oqusaq, Quran-ı Kerim Allahnıñ kelâmı, Allahnıñ sözüdir. Quran-ı Kerim oquğanda biz Allahnen laf etkenimiz dayın olamız. Ve Sekizinci sıfat tekvin, yaratmaq demektir. Allahu Teala yarata. Bir şeyge ol degende o ola. İnnama emruhu iza arada şey'en en yekule lehu kun feyekun. Bir şey Allah Teala istegende ona sadece bar dep ayta, onıñ işi o qadar ve o bir, bir anda olıp çıqa, aman olıp çıqa, yaratıla yani. İşte Bizim dinimizge köre yegâne yaratıcı Allahtır, insan ise yaratmay, yoqtan bar etmey, insan icat ete, olğan şeylerni tapa. Yani dinimiz noqtai nazarından biz bunı böyle yapamız. Bu aytqanımız sekiz sıfat episi Allah içün zaruriy. Yani Allahnıñ Allah olması içün mına bu sıfatlar Allahta mıtlaq olmaq kerek ve mıtlaq bar. Eger bu sıfatlar Allahta olmasa, o Allah olmaz edi. Özü de böyle Quran-ı Kerimde bizge bunı tanıta. Yani Allahu Teala yarata. İç yaratmadan olması mümkün degil, soñra o yaratıcı olmaz. Yani Allahu Tealada bu sıfat mıtlaq bar. Allah istese yaratır, istese yaratmaz. Bir vaqıtları bütün dünya bizler olmadan Allahu Teala o vaqıt yaratmadan, yaratmağan edi bularnı. Amma bu sıfat Allahta bar edi. Ve bu sıfat olmağanını tüşünmek olmaz, mantıqsızdır. Bazı insanlar deyler ki, meselâ, aytqanımız kibi, yani Allahnıñ qudret sıfatı bar, Allah er şeyni yaratması mümkün. Bazı insanlar deyler ki, ya Allah özünden balaban bir şey yaratması mümkünmi? Özünden büyük bir şey yaratmaq mümkünmi? Mümkün degil. Çünki Allahtan büyük şey yoqtır ve Allahtan büyük şeyni yaratmaq da mümkün degil. Bu, aqıl tarafından doğru olmağan bir sual. Meselâ, bir kimse aytsa ki, biz aytamız, mına Quran-ı Kerimde buyurıla ve alimlerimiz de ayta, Allah tiridir. Hay, el-hay, yani tiri, yaşay. Ya Allahu Teala yaşamasa, ölse olurmı, dep sorasa, mümkün degil öyle. Çünki Alla er vaqıt bar edi, er vaqıt bar olacaq, ölmesi mümkün degil. Eger ölse, o Alla olmaycaq. Yani bu mantıqsız sual. Allah yaşasa, ölse mümkünmi? Yoq, mümkün degil. Ve aynı şekilde Allahnıñ qudreti er şeyge yete. Ya Allah özünden büyük bir şey yaratması mümkünmi, özünden balaban, meselâ, qaldırıp olamayacağı bir taşnı? Yoq. Yaratması mümkün degil, çünki öyle şeyniñ olması imkânsız. Allah eñ büyüktir, ondan büyük şey olalmaz, deymiz biz, sayğılı cemaat-ı müslimin. Ve Allahnıñ adları meselesine kelgende, biz bilemiz, Allah, Allahnıñ adlarında Allahnıñ bir has ismi bar, özüniñ, ancaq Allahnıñ olğan bir adı bar, o da Allah sözüdir, Allah adıdır. Bazı alimler ayta ki, meselâ, tilciler daa ziyade, Allah sözü ilâh sözünden kele, ilâh sözü arapça Tañrı, Huda demektir, bojestvo demektir ya da Bog demektir. Oña opredelönnıy artikl, harf-ı tağrif qoşamız, el-ilâh ola, ondan Allah sözü kele, amma bu yañlış bir ifade, çünki kim Quran-ı Kerim oqumağa ögrense, olar bile, Lafzatullah degen bir qaide bar, yani arap tilinde l arifi, lâm arifi er daim ince oqula, l-nen oqula, iç bir vaqıt la oqulmay. Sadece bir istisna bar, o da Allah sözü. Arap tilinde bütün l-ler, l arifleri ince oqulğanda Allah sözünde qalın oqula. Bu ne köstere? Bu söz arap tilinden de qadim bir söz. Başqa tilden kelgen bir söz. Arap tilinden evel olğan tillerden bizge kelip yetken, ta Adem aleyhisselâmdan yetken bir sözdür bu. Allahnıñ has adıdır. Bundan da ğayrı, Allah adından ğayrı, başqa adlar da bar ve naslarda, yani Quran-ı Kerimde, muqaddes metinlerde, Quran-ı Kerimde, hadislerde keçken Allahnıñ bütün adları, bütün sıfatları buna kire. Ananeviy olaraq, yani dinimizniñ adeti olaraq, Peyğamberimiz, çünki hadiste böyle ayttı, Allahnıñ 99 adı bar dep aytamız biz. Peyğamberimiz bizge bunı ayttı, yani. Ve 99 adı em Quran-ı Kerimde, em Peyğamberimizniñ hadislerinde keçe. Bu adlarğa Esma-i Husna ya da arapça El-Esmaul Husna dep buyurıla. Allahnıñ eñ güzel adları, eñ güzel adlar manasında. Hadislerge esaslana, Peyğamberimizniñ yani aytqanına esaslana, 99 ad. Birincisi Allah ve daa 98 adı, Er-Rahman, Er-Rahim ve devamında kele, yani bir çoq daa adları bar. Bu adlar aynı vaqıtta Allahu Teala'nıñ sıfatlarıdır, yani Allahnıñ nasıl olğanını bizge añlata. Allah has ad deymiz biz. Amma bundan ğayrı Er-Rahim bar, yani merhamet etken manasında. Bu dünyada er keske merhamet etken Er-Rahim, kelecek dünyada musulmanlarğa merhamet etken manasında. El-Qavi, quvetli meselâ demek. El-Alim, er şeyni bilgen manasında ve saire. Yani bu sıfatlar em aynı vaqıtta em de adlardır. Amma, yani Peyğamberimizniñ ne içün biz böyle aytamız? Çünki Peyğamberimiz onıñ aqqında mahsus hadis ayttı. Amma Allahu Taalânıñ bu bildirilgen adlardan ğayrı başqa çoq-çoq sıñırsız adları bardır, elbet. Çünki Allahu Taalâ sıñırsız ve onıñ adları, sıfatları da sıñırsız, onıñ sayısı, esabı yoqtır. Hadislerde keçkeni üzre Allahu Taalânıñ bir de ismi azamı bar. İsmu A'zam, eñ büyük adı. Allahu Taalânıñ eñ büyük adı, o gizli qala bizler içün, çünki bazı hadislerde Peyğamberimiz farqlı adlarnıñ ismi azam adı olğanını bizge ayta. Bazı hadislerde dep buyurıla, meselâ, bu Allah adı, Allahnıñ eñ büyük adı. Bazı hadislerde buyurıla, bular Er-Rahman ve Er-Rahim adlarıdır. Bazı hadislerde Peyğamberimiz dey, El-Hayyu ve El-Qayyum, tiri ve er şeyni ayaqta tutqan. Er şeyni yaşatqan manasındaki adları eñ büyük adlar ve bazı hadislerde keçe, Zul-Celali vel-İkram, büyüklik ve cümertlik saibi adı Allahnıñ eñ büyük adıdır dep buyurıla. Bular yani episi Allahnıñ büyük adları da olması mümkün, amma kene de Bu, bundan biz neni añlamaq mümkünmiz? Allahnıñ aslında bütün adları büyüktir. Böyle de aytmaq mümkündir. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde Araf suresiniñ 180-nci ayeti kerimesinde böyle buyura, Estaizu billah, Velillâhil esmâul husnâ, Allahnıñ güzel adları bar. Fed'ûhu biha, aysa bu adlarnen Allahqa dua etiñiz, bu adlarnen Allahqa sesleniñiz, dep emir buyurıla. Ve-zerûl-lezîne yulhidûne fî esmâih, ve Allahnıñ adları meselesinde dinden çıqqanlarnı bıraq. Yani, biz bilemiz, Peyğamberimiz vaqtında Mekke müşrikleri Allahnıñ adlarını özüne köre deñiştire ediler ve öz tañrılarına Allahnıñ adlarını bere ediler. Meselâ, Lat, Uzza, Mena dep Quran-ı Kerimde keçe. Yani, bu idollarnıñ, putlarnıñ adları. Deñiştirgenler, meselâ, Allahnıñ El-Aziz adını El-Uzza dep qoyğanlar öz tañrılarına. Aşağı-yuqarı, yani manası aynı kele, büyük manasına kele. Ve demek ki, mına böyle Allahnıñ adlarını deñiştirip dinden çıqqanlarnıñ, sen olarnıñ peşini bıraq, dep aytalar, bıraqıñız, dep aytıla bizler içün. Seyuczevne ma kânû ya'melûn, çünki olar yapqanlarınıñ cezasını mıtlaq ve mıtlaq körecekler. Ona köre Allahnıñ adlarını deñiştirmek mümkün degil. Allah bildirgeni kibi, Quran-ı Kerimde keçkeni dayın, Peyğamberimiz bizge buyurğanı kibi, biz öyle bilemiz, deñiştirmeymiz. İşte, aynı meselede İsra suresinde bilgenimiz meşhur ayet-i kerimede böyle buyura, İsra suresiniñ 110-ncı ayet-i kerimesinde, Estaizu billah, Qul id'ullaha ev id'ur-Rahman. İsteseñ, Allahqa dua etiñiz. İste, ayt, Allahqa dua etiñiz. Yani, Peyğamberimizge muracaat etile mında. Qul, ayt, ey Muhammed Peyğamber, Ud'ullaha ev id'ur-Rahman. İsteseñiz, Allahqa dua etiñiz, isteseñiz, Rahmanğa dua etiñiz. Yani farq etmez, çünki Allahqa muracaat etesiñiz. Eyyamma ted'u, nasıl dua etseñiz, Allahqa nasıl seslenseñiz, felehul esmaul husna, bütün güzel adlar Allahnıñdır, dep buyurıla. Aysa Allahqa güzel adlarınen biz dua etemiz. Bir de bunı qayd etmek kerek, sayğılı cemaat-ı müslimin, hadislerde Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyurdı ki, er kişiler içün, erkekler içün eñ güzel adlar Allahnıñ adına abd sözüniñ qoşulmasınen yapılğan adlardır. Abd, arapça qul demek. Abdullah, Allahnıñ qulu demek. Abdurrahman, merhamet etken Allahnıñ qulu demektir. Abdurrahim, yani musulmanlarğa merhamet etken Allahnıñ qulu demektir. Meselâ, Abdulaziz, büyük olğan Allahnıñ qulu demektir. Ve bu abdnen olğan adlar dinimiz noqtai nazarından eñ güzel adlar sayıla. Allahnıñ adları aqqında Peyğamberimizniñ hadisinde keçe dep ayttıq. Hadiste, muttefaqun aleyh, yani Buhari ve Müslimde keçken bir hadis-i şerifte, Ebu Hurayra rivayet etti ki, Allah ondan razı olsun, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Lillahi tis'atun ve tis'una isman, Allahu Teala'nıñ 99 adı bar. Mi'etun illa vahid, Bir yetmeden yuz olacaq. Yani yuzge bir yetmeden, 99 yani. La yahfazuha ahadun illa dehalel cenne. Bir de bir kimse olarnı ezberlese ve aytsa, diger hadiste keçe ve aytsa, o cennetke kirer. Yani ümüt etilir ki, bir kimse Allahnıñ şu 99 adını ezberlese ve olarnen Allahqa dua etip tursa, duaları qabul olur, günahları mağfiret olur ve inşallah böyle kimse cennetke barar. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, Yüce Rabbimizniñ nasıl olğanını köstergen sıfatlar bar, adları bar. Biz Allahnı o adlarınen böyle olğanını bilemiz, o adlarnı Özü bildirdi, Quran-ı Kerimde keçe ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadislerinde keçe. Biz bu adlarnı bilmek kerekmiz, bilmege tırışmaq kerekmiz. Eger ezberlesek ve olarnen dua etsek, Yüce Rabbimiz inşallah cennet yolumıznı qolaylaştırır, er birimizge bunı nasip eylesin. Sayğılı cemaat-ı müslimin, em de bir qaç daqqamız bar eken ezanğa. Bugün hutbemizniñ mevzusı Vatan aqqında olacaq, Vatanda qalmaq mevzusı. Ve bu Vatanda qalmaq mevzusı meselesinde bir qaç söz aytmağa ister edim men. Mında mesele böyledir, sayğılı cemaat, biz epimiz bilemiz, Vatan bizler içün degerlidir, çünki bu musulman bir Vatandır. Biz epimiz bu Vatanda yaşaymız ve bu bizge emanettir, em Allahtan, em de ecdatlarımızdan bir emanettir, elbet. Ve biz bu emanetke saip çıqmaq kerekmiz. Eger ecdatlarımız sayesinde mına böyle camiler qurulğan olsa, 500 yıldan berli bu cami tura ve mında musulmanlar, ecdatlarımız, dedelerimiz namaz qılalar. Eski Qırımda eñ eski camilerimiz, Uzbek Han camisi ayaqta turğanlarını men aytam. 700 yıldan berli anda namazlar qılına, ezanlar oqula ve şimdi de biz Vatanımızda yaşaymız, camilerimizden ezanlar oqula, Minarelerden ezanlar oqula, biz camilerge kelip, mında namazlarımıznı, cuma namazlarımız serbest qılıp olamız. Bir çoq problem daa bar, yani bizim milletimiz ögünde turğan bir çoq meseleler bar ve olarnı çezmege tırışmaq kerekmiz. Bazı şeylerni yapıp olamaymız şimdilik, amma kelecekke ıntılmaq kerekmiz ki, bu vatanda tiklenmek içün. Bazı insanlar ise öz vatanlarını türlü-türlü sebeplerden dolayı terk eteler, keteler. Ya dünya menfaatı içün, ya balalar içün, balalarnıñ kelecegi içün, ya da qorqudan, ya bir, bir, bir şey olacaq dep bu vatanda, siyasiy meselelerden ve saire. Amma eger er kes böyle etip, kimniñ imkânı olsa, Qırımdan ketip kelse, bu musulman vatanı, musulman vatanı olmaqtan çıqmazmı? Bu yüzyıllar devamında namaz qılınğan edi. Bundan soñra biz epimiz ketsek, bu camiler ezansız, namazsız qalmazmı? Kene de eskide mına sovet vaqtında olğanı kibi, kene klublar ya da başqa şeyler yapılmazmı ya da yıqılmazmı bular? Allahu Teala bizden bularnı soramazmı? Elbette ki, sorar, eger biz öz Vatanımıznı terk etip ketsek ve bizden soñra camilerimiz insansız qalsa. Ona köre er daim baqmaq kerekmiz, dinimizni, medeniyetimizni, milliy varlığımıznı öz Vatanımızna tiklemek kerekmiz, başqa yerde bunı yapıp olamacaqmız. İslâm ümmetiniñ bir parçası olaraq şu Qırımda öz Vatanımızğa saip olmaq kerekmiz de, daa soñra bütün dünya üzre musulman ümmetine yardım eteyik. Biz yaqınımızdan başlamaq kerekmiz. Öz Vatanımıznı tiklep olmasaq, İslâm ümmetini nasıl tiklecekmiz? Aysa, sayğılı cemaat-ı müslimin, bir musulman ümmeti, bir musulman halq, millet olaraq öz Vatanımızda qalmaq ve onı tiklemek bizim borcumız, özümiz, ata-dedelerimiz ögünde, em de evlâtlarımız ögünde, çünki olarğa bu güzel Vatannı qaldırmaq kerekmiz daa güzel şekilde. Ve mında bir ayet-i kerimeni oqup keçmege isteyim men, sayğılı cemaat-ı müslimin. Yüce Rabbimiz Vatanğa saip olmaq meselesini bizge Quran-ı Kerimde açıqlay. Nasıl etip biz Vatanımızğa saip olurmız? Nasıl etip biz öz maqsatlarımızğa irişirmiz? Quran-ı Kerimde Nur suresinde 55-nci ayet-i kerimede Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Va'adallahu-llezine amenu minkum ve amilus-salihat. Sizlerden iman etip, yahşı, eyi, salih ameller, salih, güzel işler yapqan kimselerge Allahu Teala söz berdi. Leyestehlifennehum fil ard, yer üstünde olarnıñ saip etecegine. Kemastehlefellezine min qablihim, bundan evel halqlarnı, diger halqlarnı yer üstünde saip etkeni dayın. Ve leyumekkinenne lehum dinehumullezirtada lehum, ve olar içün dinlerini pekitecegine söz bere. Ve leyubeddilennehum min ba'di havfihim emna, ve qorqulardan soñra amanlıq berecegine söz bere. Yani Allahu Teala nasıl söz bere, sayğılı cemaat-ı müslimin? Eger biz Allahqa iman etip, Onıñ dinini kütsek, musulmanca yaşasaq, musulman bir millet olaraq yaşasaq, Allahu Teala söz bere, bu vatannı bizge berecek, bu vatannıñ saibi bizni etecek, bizge dinimizni pekitecek, razı olğan dinni, İslâm dinini, ve qorqularnı yoq etecek, sürgünlik qorqusı. Ölüm qorqusı, açlıq qorqusı, bizim ecdatlarımız körgen qorqulardan soñra amanlıq ketirecek ve bularnıñ episini yoq etecek bizler içün. Aysa, dey Allahu Teala, Ya'budunani, maña qulluq etiñiz, qul oluñız. Yani dinni kütüñiz. La yüşrikuna bi şey'an, maña şirk ortaq qoşmañız. Ve men kefere ba'de zalike fe ulaike humul fasiqun. Bundan soñra kimler ise Allahtan yüzüni çevirse, olar günahkârlarnıñ özleridir, dep buyurıla. Aysa, sayğılı cemaat-ı müslimin, Yüce Rabbimiz er birimizge dinimizni yaşamağa, Allahu Tealâğa imannen işanıp yaşamağa ve böylece şu Vatannıñ saip saibi olmağa bizge ve evlâtlarımızğa nasip eylesin. Amin.